d acu heddren ɣef Muḥemmed Lamin Waṭṭara, yetturar deg yiwet n terbaɛt iwumi qqaren l'association sportive Sonabel n Ouagadougou, waxila, akka i s-qqaren. Donc, yetturar acḥal ayakini depuis le 1er août 2018, yetturar d terbaɛt akini. Netta ilul ass n 14 yunyu 1998, c'est un international burkinabé, n Burkina Faso. Donc, voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ fell-as. Nnan-ak, heddren de bonnes sources belli imahat la JSK temsefham yid-s bac ad yestenyi neɣ yestenya par courrier électronique i ɛamayen d nnefs, ɛamayen d nnefs, sin iseggasen d nnefs neɣ ɛamayen d nnefs i yestenya. Donc, d wakini la première, donc la recrue i d-texdem la JSK, bac surtout pour l'attaque-ines. Nwala des vidéos anda yetturar, ma d netta diɣenni, xaṭer les images ne sont pas vraiment nettes. Nwala-t, vraiment yeḥrec, yettawi-d les buts. Donc, c'est un très bon joueur. Ttwaliɣ dihina llan wid i t-id-icekkren di le Top Chat, ttwaliɣ étoile de l'Afrique du Nord, le meilleur buteur de Burkina Faso. Donc, c'est une très belle surprise, et ben, tant mieux. Voilà. Le problème, akka t-id-yenna Ɛmer Salem, yenna-d, le problème, qui va les payer, les caisses sont vides. D ṣṣeḥ, imi ara teẓreḍ belli tarbaɛt n la JSK teqqar belli llant les dettes, 155 milliards. Et encore, ar useggas n 2021 kan. 2020, dɣa 2020, 2021, mazal ur d-yeffiɣ ara l'audit-nni, bac ad d-inin d acu yellan, mazal ur tt-id-nnan ara. Donc, nettraǧu ma yella la dette ad tali.